banyak pertanyaan di masyarakat, misalnya ada orang hamil di luar nikah. Dia hamil di luar nikah. Itu terus dengan kesadaran dua sejoli ini terus minta dinikahkan kiai. Anak produk gelap ini tidak bisa dinasabkan ke bapaknya. Ya. Karena agama itu hanya ngakui nasab kalau akadnya sahih, ya, kalau akadnya sahih. Sehingga ini nanti kalau lahir anak perempuan, walinya itu tetap tidak bapaknya. Paham ya? Meskipun jelas-jelas bapaknya yang bersetubuh, walinya itu hakim. Karena agama hanya ngakui nasab yang dari bapak lewat akad sahih. Makanya sering kejadian di masyarakat itu, wes hamil lagi kawin. Itu kalau mesti pesen, sampai tobatnya diterima Allah karena sudah kawin. Itu harus didukung. Harus didukung. Bagaimanapun dengan menikah kan menghilangkan zina kan, kalau dia tetap berhubungan, kalau tidak nikah kan malah zina. Ya ono kiai sing wong wis ora bener kok dinikahno, itu salah besar. Malah cepat dinikahkan supaya hubungannya halal. Tapi nanti anaknya ini nanti nggak boleh jadi diwaleni nopo. Saya itu pernah menikahkan orang yang kasusnya seperti itu. Ya saya bilang di naibnya, ya sudah istilahnya walinya bapaknya, tapi walinya tetap naib. Itu tidak bisa. Karena nasab yang diakui syariat itu yang diakdin apa? Sahih, yang lewat akad apa? Sahih. Jadi nanti kalau seperti itu, misalnya anaknya putri, paham ya? Oleh ngundang bapak, macam bapaknya secara genetik, secara gen, tapi secara syar'an nanti kalau nikah walinya apa? Hakim. Nah, makanya itu kudu ngerti. Nah, lagi-lagi adopsi anak itu mengacaukan itu semua. Nah, makanya agama itu membatalkan. Jadi kasih sayang boleh, kayak apa boleh lah. Seperti Rasulullah nanti ngisi ubelis itu Usama, tapi nasabnya tetap Usama bin Zaid bin Harisah. Harus jelas Usama bin Zaid bin Harisah. Tidak boleh dibilang Zaid bin Muhammad. Itu disebut apa? Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. Paham gitu, terus kalau suwun supaya sampean terlatih lah ambek teorinya ulama. Ulama itu tidak hanya ngomong sosial. Saiki wong awam anu omongan sosial, ana melarat pe anak sugih, saiki ana uripe dipe anak wong sugih, tukokno mobil, tukokno sepeda motor. Selalu yang dibahas itu sistem-sistem sosial. Saiki kepenak uripe penak dipe wong sugih. Agama itu tidak mikir itu toh. Agama itu mikir nanti kelanjutannya nasab itu kayak apa. Nanti kalau kawin sama mahramnya. Terus yang ketiga ini yang perlu sampean ketahui. Ini yang paling ngeri. Mungkin ini khusus ulama kelas berat itu didiskusikan. Tapi ini saya utarakan di sini. Ben sampean dadi ulama kelas berat maksudnya ben melok katut. Kalau terjadi adopsi atau tidak jelas, itu ada masalah begini. Misalnya saya punya anak putri, Ruhin punya anak putri, jelas anak saya. Saya ingat betul itu anak saya. Terus karena Ruhin itu orang yang miskin, terus anaknya itu terlantar. Tapi dia tahu betul kalau anaknya itu hidup di biduan ini. Hidup di biduan ini. Terus Ruhin punya anak lelaki, mau kawin sama perempuan biduan. Enggak jelas. Dia yakin kalau anaknya itu di biduan, tapi tidak tahu yang siapa. Itu ada ulama yang mengatakan, jika jumlah perempuan itu masih bisa dihitung di kawasan itu, maka haram semua perempuan biduan. Karena ditakutkan jangan-jangan yang dinikah itu saudaranya kan hidup. Mulane kena ada anak jogeman hilang. Sare ki ada anak wedok hilang ning Batam. Kuwi jek eling betul nak ilange ning kawasan Pulau Gadung misalnya di Jakarta ning Pulau Gadung. Ku semua perempuan Pulau Gadung haram dirabi anak embret mergo dikawinkan kok rabi untuk dulur. Paham ya? Dan semua ngeri betul itu. Mulane wong nak dia anak kudu jelas manggon ndi saiki melok sapa. Terutama semegatan-pegatan dulu. Yo kan yo. Kok dene dia anak ning Banyuwangi ning mulane tak elingno bolak-balik. Bejo dene ketemu tak kon nulisi uripe ning ndi. Karena kalau masyarakat hanya ngomong wis wes li ta ora mangan ta ora, ulama itu kepentingannya lebih dari itu, paham ya? Paham ya? Itu bolehnya kalau kampung itu masih bisa dihitung. Itu satu kampung tuh haram semua. Jadi misalnya sak biduan itu jumlahnya 700 wong. Berarti 700 perempuan itu haram dinikah anak Ruhin sing lanang. Mergo ditakutkan saudara. Ya misalnya sampean bantah ngene. Gus, saiki wis modern. Sing dirabi kan jelas.
Misalnya anak Pak Rumanto misalnya, atau sing dirabi kan jelas anak Mustafa. Kudu ono seksi tenan anak iku anak Mustafa. Misalnya podo eleke apa podo apane lah dibuktekno anak miripe iku tenanan. Sampai begitu agama ngatur. Makanya anak itu nomor satu harus jelas rimbanya di mana, alamatnya mana. Ini bukan urusan sosial lebih terlantar. Nanti ada nisa'in mahsurat dan nisa'in wiri apa? Mahsurat. Dan itu punya akibat haram tidaknya menikah kawasan situ. Nah kecuali orang mahsurat kayak kasus orang-orang Arab yang di Indonesia itu yang kan ada itu peneliti Mekah yang punya keluarga itu dulu kan banyak ketika ada revolusi Wahabi itu banyak ulama Sunni yang diusir sebagian hidup di Indonesia. Kayak keluarga Syekh Umar bin Jabbar banyak yang hidup di Indonesia. Dia yakin bahwa anaknya di Indonesia karena dia sempat nikah orang Indonesia punya anak di Indonesia. Bawang Banyumas, bawang Kudus, dekne mamang. Lah berita di Arab pokoknya dekne yakin nak anakku ono sing Indonesia wedok. Terus anak lanang dia mau nikah orang Indonesia. Lah iku oleh asal ukurannya Indonesia, tapi nak disebut kayaknya di kawasan Banyumas pas itu isunya di Banyumas ya satu Banyumas nggak boleh semua tapi tidak sampai satu Indonesia gitu paham ya misal Indonesia ya repot kan tapi tentu sekarang tuh orang sudah modern ya artinya modern itu misalnya sing dirabi kok pesek cilik gak mungkin sama anak bapak ini kan ya nanti ya tetap ada lah tapi secara umum akibatnya sampai begitu jadi saya cerita akibatnya itu sampai begitu nah yang memperkeruh keadaan lagi-lagi tadi anak angkat. Kalau anak angkat gak diketahui itu sama dengan anak hilang kan. Lengge tuh kan terus. Apalagi di Nyun Sewu ya sekarang di kamuflase pakai masuk C1-nya misalnya paham ya masuk kartu apa keluarga BIN-nya sudah tercatat BIN bapak yang apa baru. Malah. Makanya sampean kalau bilang ini ada C1-nya Gus bukti kalau anaknya ini. Siapa yang menjamin kalau dia ada bohong? Gitu gitu. Yang menjamin siapa kalau C1 ini gak palsu? Pokoknya kan gereleng misalnya Rukin dia anak wedok, tipe anak angkat wong Jakarta wong Pulau Gadung ya misalnya. Ya yes, pokoknya anak Rukin sing lanang iku anggere pacaran wong Pulau Gadung mau rabi Rukin kudu muni ra oleh ojo. Nang kono iku ana dulurem kandung, tipe anak sapa? Bapak ya lali. Lah bapak piye mbak anak kok lali? Lah itulah masalahnya bapak. Saya penting. Nah makanya paling tidak Rukin bilang, makanya jangan rabi sana, nanti ada masalah baru. Karena bapak sudah penuh masalah. Ya, itu harus kamu rabi sing pokoknya rawang Pulau Gadung. Maksudnya ngambilnya jangan Jakartanya, yang kawasan itu. Sampai sebegitunya ulama bakas itu ada di kitab Al-Asbahwan itu. Nisa'in mahsurat dan nisa'in wairi mahsurat. Ada perempuan mahram hidup di satu kampung. Kalau kampung itu bisa diidentifikasi berapa jumlahnya, itu satu kampung menjadi haram semua. Jadi misalnya saya dengar isu di kampung situ ada ponakan jenengan ke sana, ono kakak jenengan, anaknya kakak jenengan. Tapi aku ora roh persis ponakanku sing ndi. Pokoknya kakakku yakin misalnya uripe anaknya neng kono, itu satu kampung nggak boleh saya nikah karena berarti kan nikah ponakan, nikah nopo? Ponakan. Ditakutkan mendapat ponakan. Sampai segitu. Nanti kalau suwon nanti anak wedok sing jelas. Ya kan ya ditulis manggone ning ndi terus. Ojo amen diwasel tok ra ine ra roh. Kok kula di pengalaman kula ra kiai. Kowe ra rasane dadi kiai, nek kula ora rasane dadi kiai. Ning dunia kiai pancen unik. Saya itu punya santri bawean. Nikah karena ndak mapan itu ya macam-macam lah karena ndak mapan tuh bapaknya kerja di Malaysia, ibunya dititipno kiai ini mondok jadi candalem. Anaknya juga itu. Itu lucu. Kalau anaknya nelpon bapaknya itu lucu. Pak cepet pulang, saya takut lupa wajahnya bapak. Anak itu rapal ini bapak, tiap teko ya orang teragam dijak, nganti apal lah itu bapak. Dan ngeris 5 tahun bapak itu teko, roh kadulanan itu baro, gue nak boleh takut, itu anak mundur. Coba kan bahaya juga kalau artinya tiap 5 tahun orang ketemu ya roh anak itu, paham maksudnya? Lah terus bisa hilang tenang kan jorani teh. Paham ya? Bahaya. Saya mulane kudu jelas. Ya kudu jelas, kudu nasab ditulis faja'alahu nasabau. Maksud itu paling apik wong Arab, mon teman. Wong Arab itu paling apik masalah nasab. Wong Arab sing ora sayyid sekalipun sing boten habib niku yo hafal nasabe.
Jadi wong Arab mau mereka karuan kados Rasulullah, kados Habaib ku apal tenan maksudnya. Wong kula mawon apal maksudnya nasab-nasab misalnya sinten itu apal kalau kan. Pergi ngoten niku perkara niki penting wae. Ora kok gagah-gagahan memang punya akibat setiap angkatan itu ada mahram. Setiap angkatan itu ada mahram. Wa amil-eling faja'alahu nasaba wa sihra wa kana rabbuka napa? Wa kana rabbuka napa? Qadir. Biasane diwaca khotbah kan. Ribet ra karuan nak maca barbar. Wala tabusnani wala tariqani ila fi qadain wa qadar wa kitabun wa iqad sebagus boh. Kalau ora tau maca khotbah. Wa ngrekon khotbah nek acara bismillah nang kawin nang usul. Suwen. Kaya kawine wong mulya mbek wong mulya wae khotbah suwi wong kawin-kawin kepeksa di khotbah barbar. Tapi yang sing lanang wis ngeluh untuk cah iku, mergo cek eleke, sing wedok ya ngeluh. Tapi takdire untuk iku wis pun kula waca terus eling-eling nasabku penting faja'alahu nasabau wasira. Makanya kalau ada nasab tidak jelas itu harus dirunut cari bapaknya. Dan itu yang paling sah ud'uhum li abaihim wa aqsatu napa intam. Wa ta'ala ku alladzi dzat khalaqa ingkang gawe sapa lagi as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi. Wa malan perkara benahuma antarane samawat lan ardh. Allah gawe visitati ayamen ing dalam masa 6 dina atau 6 masa 6 semacam-macam loh kiai mana namun dan tahapan 6 masa min ayam dunya saking pira-pira dina. Efikodriya ing dalam kira-kirane 6 dina. Ya kira-kira ngono. Kenapa kok dikira-kira li anaku krana sak temne kelakuan lam yakun ora ana iku sama ing dalam kono-kono panggonan zaman iku apa Samsun apa srengenge. Jadi ulama yo kadang cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan. Maksudnya ngene lho logikane, Allah gawe langit bumi ku 6 dina. Lah 6 dina ukurane apa? Zaman iku srengenge urung digawe, terus ngukure dina nganggo apa? Lha yo cangkem wong. Wes kena cangkem elek, cuma ulama tetep darani ngendikan. Asline iku protes. Allah gawe langit bumi ku 6 dina. Lah 6 dina itu kan sedina kan srengenge terbit. Nganti sing lho srengenge wae urung digawe. Kok terus 6 dina iku ukurane apa? Ya misale kira-kira gawene Allah 70 jam. Lah nganggo jame sapa ngono jam. Kok mateno wong. Lah nek usah dadi ulama. Ulama ora gojlokan ya padha cangkem elek. Cuma ulama darani ngendikan. Perkarane ya asline ya. Lah ngeten mawon disoal. Allah niku zat sing mukhalafatul lil hawadits. Allah ku zat sing beda mek makhluk. Lah zaman rong gawe makhluk beda mek sapa? Ya ulama sing nyoal. Akhire dari ulama sing nyoal iku Allah beda mek liyane ngono wae ora usah muni ambek makhluk. Dadi sehingga pokoke Allah iku mukhalafatul lil ghairi, pokoke Allah beda mek liyane. Mergo ora muni beda mek makhluk, lah zaman rong gawe makhluk beda mek sapa? Ya tapi ngono kan ngel-ngel cangkem elek. Terus ora usah ngono pokoke manane apa ora kembar makhluk umur kok mbok jerok. Mbok jerok. Malahnya orang tuh Imam Ghazali itu pernah digugat Ihya itu dikarang ketika beliau masih sugeng itu digugat oleh ulama yang selevel Imam Ghazali. Banyak yang digugat. Itu satu-satunya jawaban Imam Ghazali. Saya punya jawaban Ihya. Terus napa jenenge? Saya punya, mungkin jarang yang punya kitab itu, tapi saya punya teks dari kitab Imam Ghazali menjawab kejanggalan orang pada Ihya. Menangi beliau masih sugeng, masih hidup. Itu diantara jawabannya itu begini. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Eleng-eleng kok edang. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Di mana-mana namanya lafaz itu tidak mengikat. Yang mengikat itu makna. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Karena kalau nuruti lafaz itu orang akan kriminal semua. Itu tadi misalnya contoh paling gampang. Ini contoh guyon tapi tenanan. Aku ngomong mbek Rogen, ojo geman nangani bojomu. Nangani itu sama kata tangan. Mana ojo naboki bojomu. Suatu saat aku dengar Rogen itu nyadui bojone. Kok kecil. Heh, lah bojomu kok mbok sadui? Jenengan ngarang namung nangani, niki namung ngikili. Kan ndak bisa. Kamu memanfaatkan lafaz yang saya uraikan. Kowe aja naboki, aja nangani bojomu. Terus kowe menghindari ben ora melanggar kiaimu. Nah tak taboki kan melanggar. Oh tak sadui wae.
Mau takut iki ini, kan aku pesaduin. Jadi jenengan sing haramu nangani, ini nggak sikil. Tentu maksud saya Jonabu itu jangan berbuat kekerasan kan? Paham ya? Itu disebut fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Tentu maksud saya Jonangani itu jangan berbuat kekerasan, cek baik dengan tangan maupun dengan kaki. Loh, andai kan lafaz bisa dipercaya berarti yang haram kalau pakai tangan. Paham ya maksudnya? Paham ya? Makanya kalau Rasulullah ngendikan tasaddaku walau bisik kita merotin. Kowe ku sedekah senajan to sak cuwile kurma. Nek praktekno tenan tuku kurma sitok mbok cuwe, kok gak ono fakir miskin wong edan. Maksudnya ulama, kabeh ulama sepakat, maksudnya itu kowe sedekah ambek kut itu makanan pokok. Artinya kalau konteks Indonesia ya dikekno apa beras. Dikekno beras mergo kut. Ora kok pepe kepen persisno dawuhe Nabi terus tuku kurma. Napa? Dan Nabi nak ngendikan Nabi tiang Arab ngendikan ya tasaddaku walau firsana satin. Kowe sedekah senajan to sak sampile wedhus. Lu sing sedekah ora tau nyembelih wedhus kok ngenteni duwe sampile. Wedhus. Iki paling banter sampile pitik iku anggere tikus wis. Lah seperti itu karena tadi fal ma'ani ausa'u minal hikar. Ning dinggon makna luwih luas tinimbang lafaz. Paham ya? Paham ya? Lah sakniki tiyang niku do rapati ngaji usul fikih, kok kudu persis Nabi. Nah persis Nabi ki nek sedekah ya kurma terus sigar. Mergo Nabi dawuh, sigarane apa? Kurma. Aja uta wong dawuhe kon sigar. Nah sedekah itu kudu sampil wedhus aja daginge, sampile. Semua ya repot. Nah, itu saya puas sekali saya baca jawaban Imam Ghazali. Jadi ketika beliau sugeng itu makalah yang di Ihya itu banyak yang gugat. Beliau menjawab jawab iskal itu. Saya alhamdulillah punya kitab itu jarang yang punya, tapi saya alhamdulillah punya. Dan di antara jawaban itu beliau menjelaskan fal ma'ani awsa'u minal. Karena ibarat ini pasti terbatas. Ya terbatas. Misalnya kalau ngomong mbek Ruhin tak jamarem, wis mangan sakarepmu. Ya sakarepmu itu kan ya iso diukur kan. Wong dijajakno etikane piye. Wes nang omah kene kaya omahmu dhewe terus mlebu kamar dipodhoke ning kotak. Wes ora usah sungkan sanggep kaya omahmu dhewe terus buka kamar dhuwit ning kotak jupuk. Ana ATM dijuwi maksudnya sak karepmu dhewe kuwi wis wae mangan wareg ngono wae ora kok. Ya nek wong Jawa kan ngoten. Ora usah bayar ya pokoke seduluran. Bareng tiba seduluran dikai 100.000, ambek dulur mau 100.000. Bahasa Jawa iki ora jelas. Saya nak kerja ning ngene ora usah hitung profesional seduluran. Nah, seduluran itu malah larang. Mosok dulur mau dikai 100.000. Utawa maknane seduluran itu ora usah bayar wong ambek dulur. Wah, ya repot. Mulane niki penting ya kula aturaken. Dadi fal ma'ani awsa'u minal hikar. Sebab itu terus ditemukan ilmu usul fikih itu yang bisa menganalisis maknanya hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena kalau nuruti tekstual itu ya repot. Ya karena Nabi orang Arab Nabi kalau sedekah misalnya ngasih wes al-qarni ya jubah. Ya karena Nabi orang Arab. Saya yakin ada Nabi orang Indonesia mungkin ngekei rugen ya baju hem bukan jubah. Orang pas aja lagi di apa? Di apa? Coba ya. Kalau gojloken tak kayak coba ya. Ungkep bos. Nanti kalau tawani. Cara gelem tak tukokno tenan. Semua aji cobaan macam lah. Entek wiro ditontonan paham ya. Lho nak gelem tak tukokno kan sesuk. Ngaji kok ngarep nggo apa? Macam lah. Kalau lah untuk nomo, sing ngaji Gus Bak seser. Jadi paham, maksudnya rasa cangkem elek, terus ana wong, apa nggih langit bumi 6 dina, terus ana cangkem elek. 6 dina diitung apa? Wong zaman iku ora ngono apa? Oh iku cangkem elek. Lah iku ora oleh, ngene iku ora oleh mergo fal ma'ani ausau minallah ibarat. Jadi ya sudah dikira-kira dhewe mergo yang mengikat itu semangat maknanya bukan redaksinya. Dia bukan apa?
redaksinya. Disebut apa fal ma'ani awsa'u napa minal ibarat. Li annahu krono sak temne kelakuan ulama ya kono ora ono iku sama ing dalem kono-kono panggonan apa samsun srengenge. Maksudnya 6 dina wis kira-kira 6 dina saiki. Aja mbayangno 6 dina zaman iku ora ono srengenge, ora ono di. Walau syaa mau ngersakno sapa wa ta'ala la khalaqo. Tapi wong Yahudi nak beda Kanjeng Nabi yo ngono iku. Oh Yahudi dan kurang ajar. Mat jare sampean iku kiamat. Iya kiamat jare Kanjeng Nabi. Bumi diapakno, Mat? Ya dihancurno. Lah pas iku manusa-manusa ditakok endi? Yo melok hancur. Gak sing nabi-nabi koyo kowe manut endi. Perkara nek dijawab ning bumi rak melok hancur. Mas, sebenarnya udah kiamat, ya kiamat tapi. Lah pas bumi dijur nabi-nabi terus ditakok endi? Maksudnya nak melok ning bumi kan melok hancur. Jadi nabi sungguh Yahudi. Oh, no, es ditakok. Pas repot. Jadi dia dulu, wah gaya kekacauan sebenarnya gaya kekacauan pikiran. Lah sing rodok niru Mu'tazilah iku ya koyo wong Yahudi. Cuma Islam ngono ya tapi koyo. Lane cara keyakinane Mu'tazilah iku swarga mbek neraka saiki ora ngono. Alasane iku swarga neraka iku arduhas samawati wal ardh. Sebagian ayat disebut arduha ka ardis samai wal ardh. Sebagian kan arduhas samawati wal ardh. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha. Nak ambane swarga iku padha karo langit bumi. Nak saiki sono didakok endi? Lha jenenge donya kok mok langit mbek bumi. Swarga sitok iku ambane padha karo langit. Bumi larak 7 terus sepiro. Ya nak saiki wis sono didakok endi ra ono nggone. Mulane cara Mu'tazilah swarga iku anane soben dadi nek wis wong kiamat iku lagi swarga tiga. Cara Mu'tazilah. Jare ahli sunnah ya ora mesti takok ndi urusane pangeran, penting ngono-ngono wae. Lah alasane ahli sunnah ceritane Nabi Adam. Nabi Adam diusir ke swarga. Lah swargane ora ono diusir kondi gitu. Ya ulama ku asline cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan asline bantah-bantahane ku mau pinter-pinteran. Lah iya ceritane Nabi Adam diusir kondi. Swarga lan swargane ora ngono diusir kondi. Jare Mu'tazilah ora ngono. Jarene swarga ku lambane langit bumi. Nah saiki ono didakondi kan ora sedeng. Nah, padha cangkem elek to nek sebata-bata. Lah akhirnya terakhir padha cangkem, ayo padha mati, jajal didakondi ku. Ora roe. Lah iki koyo ngeten iki, dari langit bumi digawe pinten? 6 dina. Lah ukurane opo zaman iku ngono napa? Srengenge. Iso geman ora sampe melok ngono, bener Imam Ghazali, kula seneng ini. Istilahnya apa fal ma'ani awsa'u napa minal ibarat. Dadi kudu ro kaidah. Dadi wong aja terikat lafadz tok. Mergo fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Ya mungkin ya cara usul fikih jelas iki kaidah itu usul fikih saya sangat. Napa ya. Ya saya sangat itu memang ada analisisnya. Walau sa'ampa mengersakno sapa wa ta'ala la khalaqa ibtine gawe sapa wa ta'ala guna ing samawat lan ardh oleh gawe filam hatin ing dalam sakedepan. Lawal udulu te pindah anhu saking al khalqi filam hatin iku li ta'limi khalqihi krana mulang utawa ngajari pira-pira makhluke Allah atas tabuta ing sithik-sithik. Dadi Allah gawe langit bumi kun yo iso, tapi kok nganti 6 dina ben wong dilatih apa-apa ora langsung. Dadi sugih ora langsung ken apa-apa kok sithik. Karena kok sithik wis kesuwen penting ora langsung. Dadi Allah iso wae gawe langit bumi niku filam hatin, tapi Allah gawe 6 dina niku nunjukno mulang nak wong niku ora oleh napa spontan. Semesta wong kono ning nguasani sapa wa ta'ala aras ing atase aras, to semesta wong kono ning ngatur sapa wa ala arsi. Monggo manane munggah ketakok munggahe piye dene repot mari perkara ya. Kan terus debat tenak munggah-munggahe piye. Dua utawi jenenge aras filugati dalam lughat sarirul mulki. Iku napa? Singgasanane kerajaan. Sarirul Maliki iku singgasanane kerajaan. Iki ora usah takok lu gue piye manggon ndi senengane kok takok. Wes pokoke falmaani ausau minal ibarat Allah duwe aras artine Allah sugih ngono ae ora usah mbok bayangno. Allah lungguh terus arase kondi. Wah bahane kok apa? Terus pesen ning ndi pengrajine sapa? Malah repot kabeh. Suwe-suwe ngono bayare pira? Wah malah ora karu-karuan. Wis ora usah ngono Allah di aras berarti Allah sugih ngono kok repot senengane kok napa repot fal maani ausau napa minal ibarat
Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ar-Rahmanu badalun min dzawri istawa. Utai Allah iku zat sing Rahman. Tegese Allah iku zat sing Rahman. Utai lafaz Rahmanu badalun dadi badal min dzawri istawa saking dhamire lafaz istawa. Istiwaan tegese munggah utawa nguasai aliku kang patut apa istiwa bihi lan Allah. Fas'al mongko takok sira ayyuhal insan. Kowe oleh takok bihi lan Allah sing Rahman khabiron hale wong hale zat sing iso nyeritakno kelawan kebenaran. Allah iku zat sing khabir, nak nyeritakno kebenaran mesti pas. Yukhbir tegese bakal nyeritakno sapa Allah taala ka ing sira. Nyeritakno bi sifati kelan pira-pira sifate Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.